Бүгүҥҥэттэн Саха сирин бары киинэ театрдарыгар Никита Новгородов «Хапкаан» диэн саҥа үлэтэ көрөөччү киэҥ биһирэбилигэр тахсыаҕа. Киинэҕэ биир сүрүн оруолу Таатта улууһун олохтооҕо Виктор Другин оонньуур, Хаккай оруолун ааспыт Виктордыын биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Эйэҕэс, сайаҕас саҥаны айхаллыыр сыана кэнсиэр диэнтэн туора турбат Виктор Другин арыммыт дьыалатын сүнньүнэн Чурапчыга массыына эриэрэ сырыттаҕына биир дойдулаах доҕоро Анатолий Попов эрийэн, киинэҕэ холонон көрбөккүн ээ диэн тыл көтөхпүт. Хаартыскатынан барсар диэн ыҥыран кэпсэтии түмүгэр тута айар бөлөх киинэ биир сүрүн оруолугар бигэргэппит. Бэйэлэрин кытта кэпсэтэ манна этилэр Ки хаккай болар эбит диэтилэр. Куолаһа хрипла еген олох бандьыт бандьытынан эбит диэтилэр. Снят! Киинэни уһулар түргэн баҕайы эбит, просто барыта график, барыта тугунан оҥороллор эбит, режимнэ сылдьаллар эбит. Күнүнэн чааһына. Просто олох элэҥнэччэ. Күнүһү түүн оҥороллор, түүнү күнүс оҥороллор, оҕолор туохтар эбит, профессионаллар эбит. Оннотон индустрия бара турар эбит, Оҕолор бэйэлэрэ хамнастаналлар эбит, проектан проекка баран иһэллэр эбит, үчүгэй баҕайы. Бу түһүлбэли проектаах олон бааллар. Бииктэр бу бастакы холонууттан киинэ эйгэтин иһиттэн көрөн, бэйэтэ кыттыһан биир баҕа санаатын толорбутуттан тэптэн, өссө да ыҥыраллара буоллар үөрүүнэн оонньуом этэ диир. Туох хайдах холбонон-илбэнэн тахсыбытын бэйэм да билбэппин, онон хас да бүк долгутуулаах диэн билинэр. Хибилин туохта диир кыһыммы, үчүгдүк оонньоотум, куһааннык оонньоотум диэн. Тон итэҕэтэр инибин, куһаан киһи буоларбын итэҕэтиэхтээх буоллаҕым дии. Ону доҕотторум күлэллэр, эн оннугар эйэм кытарбат дииллэр. Ол иэдэтэбин дии. Оннук, оннук. Оттон иһин хаккайы көрдөрө сатаатым быһалаах. Атанар ини. Билин оҕолор хайылар бу хаккай дьалар. О, хапхааны дедилер. Оннук, билигин оннук дииллэр, оннук киирэн кэллэххинэ көрөллөр, бэйэлэр кытта кэситэллэр игин. Аа, билигин да оннук гыналлар. Билигин уже оннук болар. Бу саундтрек бу дьон. Барталох хапхаан болан баха дьабыт. Алло. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.